Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno chini Kok TV Kokborok News koktwmao norokno joto lamsogo, ang tongo nwng logi Rakesh. Phaidi salsa jorani chini Kok TV ni koklam panda chwng swnamwi tubukha. Norokno agibo chwng phunugo chini salsa jorani chini Kok TV ni koklam panda, chwng tini bo haino tubui phaijakha, specially norokni bagwi tini ni o nangkuk tongmani kokrokno norok saimanani bagwi. Tini 30 tarik 10 mas 2025 salmari. Tini hai salo kwbangma thaio joining program bo wngkha, tai teacher salaimani koktwma bo chini yaphao tongo. Phaidi chwng puila khwnanai yang Khowai. Khowai 26 Asanbari constituency ni under Tulasikor High Secondary rwngnok eba Tulasikor Primary School. Tini wngkha high secondary ni patimung ya, high secondary school ni patimung ya, tini wngkha Tulasikor Primary School. O school ni patimung rok wngkha tini Tulasikor Primary School o jara student tongnai cherai bwsarokni, nursery tongo, KG 1, KG 2, obo hai tongo, borokni buma bupha tini Tulasikor hospital chomoni lama kasulaikha. Tamgwi borok lama ma kasulaikha hwnkhe je Tulasikor Primary School o je teacher khoroknwi tongo, khoroksa hwnkhe bo super se, hostel ni super se. Hwnkhe kintu bo aro school kwrwi wngwi, bo aro o teacher kwrwi wngwi bo o primary school o bo chalogwi ma tongkha. Phiya agi khorokbrwi tongmani, agi khorokbrwi teacher tongmani, aro tabuk jotoi khoroknwi tongsio bortomane. Hwnkhe khoroknwini bisingo bo khoroksa bo super, to phano bo aro o sajakma bai bo aro o phwrwngwi ma tongjago. Hwnkhe bo phwrwngwi tong phano teacher se kulokya. Oro o student tongo prai nursery ni siming KG 1, KG 2, borok siming se oro o prai 100, 150 hai kaui tongo student cherairok. Hwnkhe borokno bahai khe khoroknwi teacher bai borokno phwrwngwi manai ba. Oboni bagwino tini borokni kaisa sanmung, chwng teacher nango hwnwino borok tini Tulasikor je hospital chomoni o borok lama kasulaikha. Paithago borokno rosaui naharkha je, chwng oro lama kasui ba tamo mannai, oro lama kasui le sabo phainai, hwnkhe aboni sai teacher rok bai chwng achugwi salainai hinwino tini jahato bobo zonal office o phai tongo, hwnkhe zonal office o phaitwtwi malaikha tai vice chairman zonal nino bobo tini manjakha aro o, hwnkhe omo hwnkhe je Khowai Zonal Development Chairman puila, borom gwnang Biswa Debbarma bo office phaithanino bo office o malailiya tangwi hwnkhe cherairokni buma bupha teacher nango hwnwi kasui tongmani jorao. Hwnkhe yang je Khowai Zonal Development Vice Chairman Khokesh Debbarma bobo haino malailiya bazaro phaimani. Hwnkhe borok bai jahato salaiwi akhorino tini kaisa aro o meeting wngkha school o. Phiya aro o je teacher je o nursery ni, nursery KG 1, KG 2 je pori tongnai cherairokni buma buphasong borokno hwnkhe SMG committee o agini simi phano tonijakya. Tangwi hwnkhe SMG committee khaphuru bo borokno saliya, tai kunu borokni SMG committee rok borokno kunu guide nangya hahai, mane samungo nangya hahai wngjagwi tongmani. Hwnkhe borok abo bo sankha, chwngno khe tamo SMG committee daya, chwngno bo ma danai. Hwnkhe obo tabuk SMG committee jodi no reform khaina thangkha hwnkhe, kwtal bai khaina thangkha hwnkhe 5 bosor nango. Hai sara SMG committee rogo dai manya, hotat koriya. To phano jahato Tulasikor High Secondary ni je ba primary school ni je chairman bo wngkha Khowai SDM, jahato bo bai application rok khlai phano da obono reform khlainani kunu chance tongno, obo hai rokno bo kok saka. Tai obono karwi je oro sajakha chwng aswk je student kwbang je cherairok tongwi tongo, bahai khe borok rwng swrwngwi mannai, bongni main teacher se kwrwi, bahai khe borok rwng swrwngwi mannai, sabo phwrwngnai borokno, teacher nango chwng, borokni main topic, bo main dabi obono. Hwnkhe khe bo aboni bisingo oro saka, Khowai Zonal Development ni Chairman Bishu Debbarma, bobo saka je norok naidi mas kaisa nasingdi, mas kaisa ni bisingo chwng bwswk jotwi tubui riphai mano teacher. Hwnkhe jodi no mas kaisa ni bisingo manliya hwnkhe norokni ja khaina muchungma khaidi ba norok lama phano kasui mano ba norok SDM ni oro phano thangwi ba DM ni oro phano thangwi norok kaisa andolon khlai mano eba norok aro deputation ri mano. Hwnkhe deputation tharibo chwng nokni logio tongnai, norok baino chwng tongnai. Tangwi hwnkhe chwng jahatu dophani samung tang tongmani, chwng cherairokni bagwi, bwskang thinangni bagwi chwng jahatu hamkrai samung kaham khai tongmani ba chwng o bwsa bwtwi cherai khanani bagwino chwng tongnai thwiya sakno logio, norok jephuru obo hai mas kaisani porebo ba mas kaisa tongwi norok teacher no maliya hwnkha hwnkhe chwng aphuru nokni logi chwng bo thangnai hinwi tini kok rikha Khowai Zonal Development Chairman Bishu Debbarma. Tai Khowai Zonal Development Vice Chairman eba Sabis Asrambari Block Committee ni President Khokesh Debbarma bobo o kokno saka, chwng logio tongnai, chwng norokno phan rinai, chwng norokno logi rinai, support khainai, tangwi hwnkhe nini ani bwsa jotonino obo hai teacher kwrwi hwnkhe jwngjalo tongo hinwi bobo kok sai khna rikha. Hwnkha hwnkhe obono karwi je Tulasikor High Secondary je school ni in charge bini mung kha Horipodo Das. Bobo saka, ek mas nasingdi, ek mas ni bisingo chwng tamo khlaiman, chwng bo nainai chaithogwi hinwi sawi khna rikha. Main kok sana thangkha hwnkhe obono jephuru sorkar, jephuru BJP sorkar Tripura hasteo phainani swkang, ophuruno kok rwman tongo, Sabka Saath Sabka Vikas slogan. Tai kok tongo oro o bosoro chakri bwswk hajar rinani hinwi abo chwng saliya, kintu swijak tongo chini haphao chakri kwbang rinai hinwi kok rimani, phiyaba chakri kwrwi, bakiri kwrwi, rang puisa kwrwi public thani hwnkhe, kintu ba chakri manya. Bekar le hajar hajar lakh lakh burung burung tongo. BA paijak, MA paijak, nursing paijak, kwbangma obo hai sikla jubok rok tabuk kwbangmano bekar kwlai tongbaio, phiyaba chakri siriya. Chakri se manya hwnkhe bahai khe kwtal teacher wng sinai ba? Je teacher wng tongmani jotono je town sohor mangno rohorjakbaio je teacher kaham khe bo, je hamya hwnkhe no ADC area o. Phiyaba Tulasikor je school bo wngkha general. Phiya o general o oro tamo hwnkhe twi latrine khainani, latrine toilet nok kwrwi, kaham doga kwkak mwkak, yang tai pipe rok rasujak, pipe phatijak, obo hai rokno tini Tulasikor o bo nukha chwng. Hwnkhe obo je general amchai, je amchai rogo kintu teacher kaham tongo. Aro kunu teacher ni bagwi problem wngya. Chwngbo nukjakno. Kintu ADC amchaini general kwlai tongma jaga phano, general school kwlai tongma jaga phano, oro hwnkhe teacher ni bagwi biyal, teacher obab. Aboni bagwino maje maje uram uram social media ni bisingtwi aboimung wngo ba social media o kaui phaio je ADC amchaio hwnkhe teacher kwrwi, teacher kaham rohoya, tai teacher kaham rohoyani bising phan se teacher kwrwi cherai rok rwngsrwnani jwngjal, obo haino kok uram uram kaui tongo. Hwnkhe Tiprasa amchaio hwnkhe obo haino wngwi tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Phiyaba chakri rinani hinwi BJP sorkar phainani swkangno kok samani, phiyaba chakri manya. Chakri manya wngwino tini o teacher rok obab wngwi cherai rokni rwngsrwna bagwi ba cherai rok porna bagwi jwngjalo kwlalai tongmani kok khapang takhuk tai bukhuk song. Phaidi hwnkhe tini Tulasikorni je rwngsrwngwi tongnai ba student ni cherai rokni buma bupha, borok tini je lama kasulaimani, tai aro o je teacher rok bai kok sabaikha, tai zonal chairman bai kok sabaikha, tai Asrambari block committee ni president bai kok sabaikha, tai saman bisingtwi borok oro 81 jona borok tini signature rikha. Tangwi hwnkhe tini oro 81 jona no jotoi phaio. Phiyaba naidi guardian rok bo je omo hai jodi no norok ni movement nangwi tongo hwnkhe norok all guardian no ongkhorwi khorang khorang tisa nango. Mane tamo hwnkhe nini bwsa bo jahate aro pori tongo ba nini bwsa buini bagwi no nini bwsa bo kaham wngwi thangnai. Obo hai hinwi da norok uansuk na, bui khai kheno chwng khaina nangya hinwi da uansuk na, tamgwi uansuk obo to siya. Oboni bagwino chwng janogo je guardian wngwi tongnairok, je aro pori tongnai, je kunu jaga chwraini buma bupha pori je obo hai student ni bagwi palno khorang tisana hwnkhe palno phaidi, buini bangra saka tei silai guli koknani ta naidi. Hwnkhe obo hwnkhe nokni songothon ba nokni je pori tongnai chwrairokni buma bupha obo mane tamoni hamya uansukjago nokni sakao. Tai oborok karwi tei kaisa kok, je chwraini buma bupha song je borok tonwio, chwrai bwsarokno school tonwi kha hwnkhe borok lama kana gana burung burung khe achuklai tongmani. Obo hairokno bo kisa mwthakdi, tangwi hwnkhe norok jodi aro jodi burung burung je kunu jagao tei lama ekdom lama rogo kinar rogo bwthak tongkha hwnkhe somoio bui gari thutai phano norokni deramung tongo, obo hairokni side katiwi norok tongnani wngdi, ba je kunu ang sai tongo, je kunu student ni buma bupha je lama sik lamani aswk kinaro ta tongdi, lamani kisa chalwi norok achugwi tongdi. Norok lamani kisa kati achukya hwnkhe somoio bui bike gari phano thutai riman jora hwnkhe norokni sago nangwi norokni sak derai mamung tongo. Phaidi hwnkhe khamung tei buksong aswk kok kwbang saya kwrwi phaidi puila Tulasikhorni je tinini o rwng swrwng tongnai chwrairokni buma bupha kha dumani ba borok teacher sanmani, o teacher sanmani kokno chwng o mangpili swkang puila nai naidi o mangpilino. Tripura hasteni pori tongnai chwrairokni bagwi tabuk belai kheno jwngjal. Tamogwi hinkhe school o teacher kwrwini bagwi yang school o student tongo 150 jon, 200 jon, obo hai student tongo. Yang teacher tongo o school o joto se khoroknwi, khorokbrwi tongma jagao khoroknwi borok a jagani transfer wngwi thangkha. Yang khoroknwi tabuk tongmani bisingo bo khoroksa hinkhe hostel ni super se. Bono aro o primary school o bo rwng phwrwngwi ma tongo. Tangwi hinkhe teacher kwrwini bagwi. Eba main teacher hinkhe o jagao khoroksa se. Obono twino tini kaisa belai kheno kha dumani eba uansukmani borokni bwsa bwtwino bui hai khlaino kuchuk kotor swnamnani, bui hai kheno chakri officer kotor kotor wngrinani, bui hai kheno police officer khainani borokni imang. Phiya ba o imang uansuk tongmani bisingtwi phano se o school o teacher se kwrwi hinkhe bahai khe borokni bwsa bwtwi tai nini ani bwsa bwtwi bahai khe rwng kaham swrwngwi mannai. Obono twino tini Tulasikhor thik hospital sokmani bupra o lama kasulaikha student ni buma bupha song. Borokni sanmung no wngkha chwng teacher nango. Chwng teacher kwrwi khe chini bwsa bwtwi bahai khe rwng kaham swrwngwi mannai. Khoroksa teacher bai ba khoroknwi teacher bai bahai khe 200 250 jona student no bahai khe rwng phwrwngwi kaham khlai mannai hinwi borok tini teacher sanlaikha lama kasulaiwi. Tei obo simingya khapang tao tei buhuk song Tulasikhor Primary School ni je student ni buma bupha song kunu SMG committee o dajak kwrwi, phiyaba borokno SMG committee o tonijakya. Tabuk kwtal reform khaina bo kwrwi, phiyaba borok tabuk SMG committee o habwi manya. Phiyaba Tulasikhor High Secondary School ni chairman tai Tulasikhor Primary School ni chairman wngkha SDM hinwi koktwma. Tabuk borokno mas kaisa kok rikha Tulasikhor Bidyajyoti High School ni headmaster eba in charge Haripodo Das bo kok rikha, ek mas ni bisingono chwng obo teacher tunani bagwi chaithogwi nainai, tai chwng norokno teacher twi riphainai hinwi kok rikha. Tai obono karwi bo Khowai Zonal Development Chairman Bishu Debbarma bo kok rikha, chwng jahatu dophani bagwi samung tang tongma ba, chwng jahatu je chukya wng tongmani jorao omo hai chwng logi rimaya khai chwng bahai khe cherairokno hamjwk phainai, bahai khe dophano hamjwk phainai. Joto din borokni maya sak chwng obono twiwi chwng borokno logi rinai, tai logi rimani bisingtwi chwng andolon khlainai, borokno chwng logi rinai, SDM ni nokholao thangwi chwng deputation rinai teacher ni bagwi hinwi borokno kok rikha, tai kok rikha 26 Asrambari Block Committee ni President Khokesh Debbarma eba bo Khowai Zonal Development Vice Chairman bo niji sak baithang bo kok rikha, chwng mas kaisani bisingono chwng teacher twi rwphainai hinwi kok rikha, tai Tulasikhor Primary School ni student ni buma bupha songno Tai oro sawi khwnarikha Tulasikor Primary School ni rwngsrwngwi tongnai ni bumasong sawi khwnarikha. Khwnai naidi tamo sai khwnarikha Biyasa Debbarma tai Khokesh Debbarma, Bishu Debbarma tai Tulasikor High Secondary School ni in charge Horipodo Das tamo sawi khwnarikha. Khwnai naidi chini koktwmani bisingtwi o koktwmano. Borok norokno tamo kok rikha ba oroni teacher rok tamo kok rikha? Chwng to master kwrwi hinwi no sanmani, emne borok bo gosika ek mas somoi ridi hinwi sao. Chwng borok ek mas mane naisinai kha. আসলে দীর্ঘদিন ধরেই আমাদের স্কুলে টিচার নেই, বিশেষ করে প্রাইমারিতে। প্রাইমারিতে আমাদের চারজন টিচার ছিল, এর মধ্যে দুইজন টিচার চলে গেছে রিটায়ার্ডে, তো হয়ে গেছে দুইজন। আর বাকি যে দুজন আছে, এর মধ্যে একজন হলো in charge, primary in charge, আর একজন hostel super. Primary যে ইনচার্জ আছেন, উনিও আবার girls hostel super. কিন্তু দেখা গেছে কি, প্রাইমারিদের আমরা যদি ক্লাস ধরি, নার্সারি থেকে ক্লাস 8 পর্যন্ত টোটাল ক্লাসের সংখ্যা হয় আটটা, কিন্তু টিচার আছে তারা দুজনকে ধরেও দুজন, তাই দুইটা ক্লাসে যেতে পারবে। আমরা কি করছি, নোনের কাছ থেকে টিচার যে আয়া, এই আয়ানা, এই আপনার art teacher, dance teacher বা আমাদের নোনের যে টিচারগুলি আছে, তারা ক্লাসগুলি করছে। কিন্তু এর ক্ষেত্রে আমাদেরও সমস্যা হচ্ছে ওইখানে চালাতে গিয়ে। এখানে আমরা টিচারের দাবিতে আমরা শুধুমাত্র এখানে রাস্তার উপরে আন্দোলনের ব্যবস্থা নিয়েছি। Jotto borok bai kaisa memorandum swilaikha, swima yagulo tabuk, jehetu omo Bidya Jyoti school, school ni je president hwnkhe, school ni je chairman hwnkhe SDM, hwnkhe SDM leave o tongo, haiphano borok memorandum khwnani bisingo SMC committee ni through theke joma rijaknai. Hwnkhe within 1 month ni bisingo jodi teacher ni kuno arrangement khaijiya hwnkhe, chwng sak baithang logi riwi guardians rok bai baksa chwng je school ni je chairman bini oja thanai, tamni bagwi chini cherai rokni bobisot ni bagwi sufficient teacher rijaya wng. Karon Hinkhe norok nugwi mankha na khapang dao tei buksong tini Tulasikor Primary School ni pori tongnai cherairokni buma bupha je teacher sanlaimani o mangpilirokno. Hinkhe phaidi chwng tabuk haino hai naiphinai khapang dao tei buksong tabuk wngkha je poristhiti bwskangni salo hwnkhe no TTAADC chongmari wngwi tongo 2026 o bisi o. Hwnkhe bisi to leliya, hwnkhe tabuk janjani bodol jotono kuar kotor khlaimani jora. Tai fake wnglaima jora bo tabukno. Hwnkhe yang real wngmani jora bo tabukno. Hwnkhe obo haino tini sal brum brum koktwma kaitongma hai, tini phasa phaijak kha chini yaphao obo haino obo hai koktwma. Bisramganj amchai, Bisramganj amchai Chorilam block committee ni under. Tini ah jagao BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha sai sai lukurok 395 nukhungni 1702 voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha tini. Borokno lamjak sogwi naharkha Minister Biswaketu Debbarma, MLA Subodh Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MDC Uma Shankar. Tini 395 family eba 1702 voter tini lamsagwi naharkha. Tamgwi borok Tipra Motha o phaikha hwnkhe, tangwi BJP yakarkha hwnkhe, chwng BJP party o chwng tongliya. Bubagrani je samung kaham, bubagrani je naharmung, dophano phiyoknani, dopha yoksamani, dopha hamkrai wngnani, development wngnani, obono naharo chwng. BJP rok tatal kok sao, mungsa le rima kwrwi, chwng oboni bagwi BJP o tongliya hinwi borok Tipra Mothani bana romphaimani kok. Obo hai kheno salbrum brum tabuk join by joining, join by joining obo hai mang wngwi tongo. Tokma twimani sal baro, phiyaba bodol yakar laiwi kubuni bodolo haphaimani sal baliya. Obo haino nukjago BJP yakarwi Tipra Motha o joining khaipaimani salbrum brumno tabuk social media o. Obo haini bisingtwino tini Bisramganj ba Bisramganj Chorilam block committee under tini a jagao joining program wngkha. 395 nukhung khe naidi, 395 ta nukhung hwnkhe naidi bwswk bang. Hwnkhe oro phaio, oro phaio voter hwnkhe 1702 jona. 1702 voter hwnkhe naidi bwswk kwbang. Hwnkhe ba bwskangni ADC chongmari ba Tipra Mothani no yaphao kwlaini ble na, khapang dao tei buksong. Obo chini kok ya, obo just chini yaphao je kok tong phaimani, o kokno chwng subai sukrubui sai rwmani kok ba sai khwnarmani kok. Hwnkhe phaidi khapang dao tei buksong chwng yang Bisramganj Choliram Block Committee ni under je aroni tini 395 nukhung eba 1702 voter tini BJP yakarwi Tipra Motha happaimani phaidi o program no chwng puila naini leno. আপনারা আমাদের Aswk phainani bagwi. Bwswk borok tubui nwng tini oro joining khlai bai? Tini 395 family ni 1702 voter chini Tiprasa chini Thuruk bosongni wngwi chwng tini Choliram block ni under o chwng joining khlai. Nwng agi bo bodol ni wngwi tongmani? Ang agi to BJP dol ni tongmani. Aro ni ex BAC chairman Choliram block ni. O, tini tamni bagwi nwng aro bodol yakarwi oro joining khlai phaikha? Aro bodol yakarmani karon omono a bodolo kubui kwrwi kha, hamjakma kwrwi kha, nasile lamung, khogwi chalaimung, bono bono yesi sulaimung, abo haini bagwi ang a jaga kha bathakliya. Thangrinai Bubagrani bisingo kubui nukha, kwthar nukha, honesty nukha, tai ha dophani bagwi je movement khaimani abono support khainai. Maharajani o movement no success khainani bagwi bini bono phananani bagwi ang tini oro joining khaikha. Tabuk bo kwbangma tongkho je Bubagrani logi phaiya, borokno le tamo message na muchung? Abo chwng bai already kok salaijak bo tongo, salaijak bo tongo. Chini BJP ni no swkang nwng thangardi, tarpore chwngni logi thangnai VC wise, Uthan Sabha amo khainai kwbangma taibo joining rwnai tongkho. Tini oro nwng joining rwphaimani, puila nini samung naisingmung tam tongnai? Puila samung naisingmungno dophani bagwi samung tangnani, Bubagrani phunukmani a lamao himnani, tai chini Tiprasa area o development khainani bagwi. Tini BJP tai Congress CPM yakarwi nai, chini ex BAC chairman Rajiv Debbarma, boni netritwe 395 families and 1702 voters tini Tipra Motha o hapai. Borok chwng most welcome, bwskango chwng together chwng samung khainai, chini dophani bagwi choba khainani bagwi, borok khaimani bagwi bono ang lamsogo, hambai kubui lamsogo. Agami dino ang teibo asa khaio. Hello, hello, hello. Kendro o Hello, hello. Khaimano birodhi already takbo Choliram kendro suinong thaka. Boni bagwi chini ani nephew Rajiv no ang bono belai no hambai. Tai bwskango chwng twrwk twrwk step nanai strategy swnamnai, bai khe chwng bwskango apnai. Belai hambai. Mane chini sara jini chwng. Hinkhe nugwi mankha na khapang dao tei buksong norok Bisramganj Chorilam Block Committee under je 395 nukhung 1702 voter je BJP yakarwi Tipra Motha o hapaimani norok nukkhuna. Hinkhe phaidi, mo wngkha belai kheno chini dopha o ba chini Tiprasani bisingo belai kheno lachimaisa kok. Tipra hasteni siming kwbangma chwla bwrwi khalaio. Bwsa yakarwi, bihik yakarwi, kubuni alka bwrwino naithokjagwi, hamjagwi twlango. Phiyaba bo puila kaijak phuru, bo puila nahar phuru, nukhung khalai phuru, kwnwi kha baksa tongnani, kwnwi cha kaham chalainani, bwsa bwtwino kuchuk kotor kolok bui hai kheno khainani, rang puisa nukhungo biyal kwrwi khe tongnani, bagan sagan kailaiwi khusi anono khai tongnani, ba nono ang o gundras bubar, hengra bubar motom ma hai kheno motomwi toninani, ba motomwi bo tongo hinwi no sikla naithok phuru hamjagwi narma nahalaimani. Phiyaba jokhon te nok jephuru da bugliya, da paitumani o da bai samung khaimang khaimang da bugliya da chamwi thangphuru hwnkhe da kwtal painani rutukma hai kheno. Yasi yagra samung tangna phan thangdi, beraina phan thangdi, ophuru hwnkhe sak sikla, sak bihik kwrwi hinwi hamjakmung rwlaiwi khalaimani, twlanglaimani, number laimani, contact number riwi hamjaklaimani. Ophuru hwnkhe no nogo bihik kwrwi, kubui da kwrwi hinkhe kwrwi, do swmai tangdi hinkhe swmai tanglaio. Yang o swmairok nada nangno na nangya, ulni bagwi uansukya, phiyaba swmai nangnai. Obo hai kheno swmai tanglaio. Nagali chatho, mwsa chatho, ama chatho, ani bihik kwrwi, ani bwsai kwrwi hinwi swmai tanglaio. Kubui hamjakmani no ta obo hai wngo. Laso hwnkhe chaswmai suru tonglainani. Obo hai mangno Tripura hasteo letepeta koktwma. Obo haino khoroksa chwla bo wngkha Ambasani, ang parani bumung saliya, phiyaba Ambasani. Ang bini mungbo saliya. Jahato ang Bangalore Tripura People Foundation bai jahato ang kwrwngwi tongo. Tripura People Foundation bai ang jahato kwrwngwi tongo. Aroni Tripura People Foundation ni director ani dara Dinesh, ang bo bai kwrwng tongmani bagwi o koktwmarok ani yapha phaio. Ba ang saibo khwnario, tai bo ano video rohoro, ang oboni mutabikno ang ta kok sai tongo. Khoroksa chwla Ambasani, bini boyas 17 bosor, tei khoroksa bwrwini boyas 16 bosor. Bini bihik tongo khoroksa nogono 17 bosorni, phiyaba borokni 18 bosor kayakho. Bini nogo bwrwi tongo 17 bosorni bwrwi, bohogo ok twi ton tonikha. Bihikno ok twi ton tonikha. Bihikno ok twi tonikha hwnkhe no tamo wngkha tei alka bwrwino twlangwi chol khalai thangkha Bangalore o. Bangalore ki nini nwma nwphani jaga da? Obo hai khe thangkha hwnkhe no tei romwi maya, romwi mano. Oboni bagwino Bangalore hwnkhe khub kotor jaga hai ma tongna. Bangalore hwnkhe khub tongthothok jaga hai ma tongna. Aro tei kebo chwngno rom maya, aro tei kebo chwngno nukya. Oro tei Tripura ni borok thangwi kebo rutugwi manai kwrwi. Chini Tripura ni borok Bangalore kwrwi. Obo hai rok hinwi uansugwi thangna. Tongthogwi tongnani. Nono barani ongkhorya khe tonnai, ang simi samung tangnai. Hai rok hinwi uansuklai thangmaina. Phiyaba yang nogo bihik o gwnangjak. Tabuk bono aro thana o danai. Tak sarik bo teisa koktwma phaijak ani yapha bo. Tak sarik bo. Mongkha tini, tini ni kok ang sai tongo norokno. Yang bwsai kharwi thangkai, bwsa kharwi thangkai, bihik kharwi thangphuru hwnkhe Bangalore Tripura People Foundation ni Dinesh bono khoj khaio. O Dinesh sir ni number mankhe wngkhamu. Ani bihikno kisa rutung sa, nini bihikno rutung bagwi da borok Bangalore o tongwi tongwi? Nini bwsano rutung bagwi da Bangalore tong tongwi? Tamoni bagwi borok Bangalore tongwi? Nini no, nini hamya chaya jora rutuknani. Nwng 1 taka ri charima tongo. Tongthokka, tongthoknai, tongthogwi kharka. Aro hwnkhe Tripura People Foundation Director Dinesh Debbarma no kam nango. Kam nang paimani yagulo hwnkhe Dinesh Debbarma no tai mwnwi sunda swnghor, swnghorya. Ang Dinesh ni bodla ang kok sai tongo tabuk. Dinesh ni bagwi ang kha nango, bo ani dara. Ang kha nango tangwi. Borok jemon hard work khlaikha chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi. Tiprasa ma chaya, ma nwngya wng tongmano jorao bohut help khai charikha. Tiprasarok jephru thwiwi nogo gari bhara kwrwi, nogo kwthwi naharwi manya, o jorao rang tisai phonto bo rohorkha. Ki nwng 1 taka rohorma tongo, na 2 taka rohorma tongo, na kiba kwthwi thangmani yagulo borom gwnang Dinesh, nwng chini yakni nwng aswk kosto khaimani, nwng misti dusra sadi 10 taka rang rohorkha, 10 taka rang rohornai tong kwrwi. Oboni bagwino tabuk hwnkhe Tripura People Foundation ni je membership najak, borokno siming tabuk sudu help khlainai rang puisa bai. Kintu aro rang puisa Tripura People Foundation ni je membership wngwi tongnai, membership najak rok phano jodi Tripura People Foundation jephuru meeting nuhuno, jephuru sao, aphuru jodi active wngmaya hwnkhe bo nono Tripura People Foundation hinwi chongjak glak. Nwng attend ma tongnai, sob somoino Tripura People Foundation bai nwng kwrwngwi ma tongnai. Jemon, sumulni twi, twimani twi, choya twi tong tongma hai, nwng Tripura People Foundation bai choyawi no kwrwngwi ma tongnai. Hingkai se nwng Tripura People Foundation ni member. Jodi public rok bwsa phano thwito ba bwrwi phano khar thangto, obo hai rokno jodi no sanani hingkha khe advance rang dai ma rohornai tabuk Tripura People Foundation no. Tamungwi borok to rwtok nangnai ble, nijini rang puisa khoros khibi khibui sabo rwtoknai ba? Na nwng rohoi chari tongma tongo, na nwng pai chari tongma tongo. Obo hai kheno tini o borok rokbo choroksa manjagwi rikha. 17 bosorni cherai, 16 bosorni bwrwi. Tini manjakha choroksa, tabuk bono lockup o dasinai. Aro Bangalore thana o dasinai bono tabuk. Tabuk kebo kharwi thangnani sujug obo hai tongglak. Wansuk di. Phaidi hinkai chwng puila borom gwnang Dinesh Debbarma kok samani chwng Bangalore ni kokno chwng o mangpili no chwng phunuknai. Nainai di o tamo sai khna khe Tripura People Foundation ni director Dinesh Debbarma. Tabuk, tobo hwnkhe obo belai no chaya khlaikha. Chaya, chaya hwn tamo khlaisa? Chaya hwn tamo khlaisa? Nwng kaisa se bahai khe bo, bahai khe nwng khibi kai phai mankha 17 bosor no obo nwng khlaiwi? Abo le ang simiya dara, bo wng nang wngya, last o sao ang wng nang hinwi. Nwng hamjagwi se tongkha, tangwi khibi phainang, tangwi se bwrwi bai kharwi phaina. Amo 17 bosor siko, minor bobo. Bwswk jora porikha no? 9 class. Nwng khe bwswk jora porikha? 8. Class 8, 9 pori tongnai rok wngtwi khe bagwi naisa. Omo khe je chini Tiprasa thinang kasanane. Omo khe chwng develop wngnani. Oro wansuk chwng bai khe develop wngnani nang. Khwna bai khe sanai oro wansuk, nwng si do tini phai aro samung khlai bai sakha. Sara jibon de nwng oro Bangalore phai samung khai thanane. Nini nwng tini nini bihikno nini bwrwino twi phaikha 17 bosor. 25 bosor wngmani pore bo bini bwkha swlaijak thangano, oini chwlano hamjak thangano, aphuru oini chwla bai khar thangano. Tamo wngnai aphuru khe? Samno saonai, samni dusung wngnai aro, Tiprasani bumungno kharap wng khwna ble. Bai khe wngkha, because norok tini kaijak mansu 17 bosoro, 22 bosorni pore bwkha to change wngnai bile bini swlaijak thangano, sikla jora phaino aphuru si. Hwnkhe bo aphuru oino chwla bai malaino, kok salaino, norok risi twilaino, bo thangano, ta kisa chwla bai thangano, khar thangano, hwnkhe aphuru tam phainai, foundation team kisa naituk rwgwi saphainai. Ang jotto Tiprasarokno jotono sao. Omo haini bagwino, boyas kayasini bagwino, kaijakmani hamjaklaio, thanglaio, bwsa wnglaio, wngmani bagwino 25 30 bosor wngya sinino, tei waisa oini chwlano, oini bwrwino kharlaio. Tiprasani pura bongso, Tiprasa pura bongso bumung kharap khlai khibaikha munusurok. Kyang kwrwi salsa salnwini tongthok, kisa misa tongthokni bagwi, kaisa kaisa bwrwi bai tongo, tei kisa bwrwi bai thanglaio. Oro khe dusru ani bihik khar thangkha, ani bwsai khar thangkha. Hinkhe nugwi mankha na khapang tabuk tei bukhuk tamo sai khwnarikha Tripura People Foundation ni director Dinesh Debbarma bo nangmani kok sai khwnarikha. Tei o jorao obo hai hamya chaya tangdi, Tiprasarokno nosto ta khaidi, Tiprasarok dunam tangdi, Tiprasa Bangalore thangkha kheno tongthok tok chathok tokya, Bangalore thangwi bo yokya, obo haino. Hwnkhe oro Bangalore hin thangkha kheno oro Bangalore tongnai Tiprasarokni belai kheno dunam wngo. Tamo hwnkhe no Bangalore. Borok thang khe Bangalore. Social media o khoroksa cherai phano kwmadi, khoroksa bwrwi phano kwmadi, khoroksa chwla phano kwmadi, tamo hwnkhe Bangalore. Bangalore tongnai sabo Tiprasarok. Sabo dunam wng nini ani Tiprasarok. Sabo dunam wng Tripura People Foundation ni director Dinesh Debbarma song. Dinesh Debbarma songno mwkhang sokma si kwlaio obo. Oboni bagwino Bangalore ta khardi, Bangalore kharkha hwnkhe nok tabuk yogwlak. Iya khe ba norok aro thangkha hwnkhe lockup o se norok dajaknai tabuk. Norok jesphano tongdi, obo tai Tripura People Foundation obo hairokno norokno care khlaiya. Manjakha hwnkhe kintu Bangalore lockup o dajak sinai norok police station o. Hwnkhe phaidi khapang tabuk tei bukhuk tei kaisa kok. Miya 29 tarik 10 mas 2025 salmari o Golagati Community Hall nogo je Tipra Motha Party yakarwi BJP bodolo thangkha hinwi je samani, samani no tini Pekwarjola Tipra Motha Party Office o tini o kokno tatal hinwi sakha. Sipahijola district ni zonal chairman ani mungtwino Rakesh Debbarma, bo actor, sai khwnarikha je obo tatal. Jibon chwng obo hai chini amchaio ba chini je Sipahijola district ba je Pekwarjola amchaio obo hai kunu Tipra Motha yakarwi BJP thangnai kwrwi. Tang wngkha obo tatal false khaimani si. Chwng je ground no tong tongo, chwng naharwi tongo, obo kunu wngwi manya, tatal se obo hwnwi tini kok phirok baikha Sipahijola district ni zonal chairman Rakesh Debbarma. Tai oro o saka, YTF block president Joton Debbarma bobo saka tei logi o tongkha, logi o tongkha je VC ni chairman rok, borok bo tongo logi o. VC ni chairman rok borok bo tongo logi o, hwnkhe obo borok press meet khai samani kok. Phaidi o bongni o press meet no chwng khe nainai ano. Media friends, tini 17 Golaghati Assembly Constituency ni under o khobjak chwng Pekwarjola party office o kaisa press meet khaina nangkha. Chwng miya khnakha, beng nuk nukha, chwng analyze khainaikha je BJP rokni oro je joining hinwi hwnmani, ei je joining no twi kisa kok sana muchungmani. Chwng khnakha je borokni joining khaina naio, phiya ba chwng to ground o tongo. Chwng sob somoi no ground o tongo. Chwng ground yakai rok bo tabuk jora. Chini bubagrani twi dulmung bai. Chini YTF rok tongo. Chini jotto lukurok chini logi tongo. Chini jottono srai srai. Chini Tipra Motha, chini bubagrani logi jottono hwnkha khe chwng tini ground o tongwi nai. Chwng nai naikha, chwng observe khai naikha, kintu oro khoroksa phano joining o thango eba joining wngkha o parani, o area ni hinwi chwng nukya kho. Aboni bagwi srai srai kisa saklaina muchungmani through norokni media rokni engtwi je totally fake, boron jani borok tubukha, boron jani borok tubuinai kisa misa borok tubukha, abo bo belai tamni sana haisokor ba eba mwnwi kothok o kokrok. Ekjon Tripura ni CM o joining o phaijak, othocho borokni borok belai kisa hinwi khnao. Chwng thaisingo chini YTF ni president sai khnakha je bebak aro ang saima moto khe 320 ta do bujan si chair tongo seat, a jaga capacity, a jaga se 400 ni above borokni joining phuru bahai khe ang khe abo logic tongo. Hinkhe borokno oroi poroi khainani, borokno durbol khainani bagwi borokni o tabukni o curriculum activity suja kok. Phiya ba ang sana muchungo, tini je chwng yang yang nai naimani chini amchaini khoroksa phano se kutulnai kwrwi hinkhe joining le borokni phaikha. Jotono srai srai lukurok sio thanai bo nukha na Mungia kamio. Je jaga 1200 borok wngkha na, a jaga saka je borok 6000, 6000 above borok joining khaikha hinwi nai. Abo logic tongo. Hinkhe nugwi mankha na khapang dao tei bukhuk tini je miyani kok phirokmung borok tini press meet khaisaka Pekwarjola Tipra Motha Party Office bisingo office o borok kok phirokkha je Sipahijola district ni zonal chairman Rakesh Debbarma tai YTF block president Joton Debbarma borok sai khwnarikha, obo wngwi manya, obo tatal se hinwi. Hingkhe phaidi khapang tei bosong tei kaisa koktwma paithago chwng obo baino kholop lachinai tini kok, o Kanchanchora eba abo 48 Koromsora, 48 Koromsora Bidhan Sabha Kendro. 48 Koromsora Bidhan Sabha Kendroni bisingo khopjak eba yang Kanchanchora ni khe bo TTADC constituency ni under. Hingkhe obo Kanchanchora VC under o tini BJP yakarwi, tini BJP yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Sabo rom phaikha hingkhe wanjwi bosongni lukurokno tini phaikha. Omo wngkha tini borok oro phaikha 10 family 33 voter. 10 family 33 voter tini BJP yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Borok bo haino sai khwnarikha, obo hai chwng BJP o tongwi chini kunu solution kwrwi, chini kunu manthai manya, chini kunu hamkrai wngya, chwng just hamkrai nango, chwng hamkrai se chini thinang. Chini bwsa bwtwi banchi thanang khe no chini hamkrai ba chini kunu kaisa develop wngo ba kunu kaisa wngo, hwnkhe chwng pal pal phaino bubagrani logi tongwi chwng development khainani bagwino chwng tini Tipra Motha ni bana rom phaikha BJP yakarwi hinwi sawi khwna rikha. Hwnkhe borokno lamjak sogwi naharkha tini 48 Karamchorani MLA Poldangso tei TTADC haphangni EM je abo wngkha bo khe Kanchan Chorani wngnai bo EM Doli Reang tei Tipra Motha YTF tei TWF ni juda juda adongrok tini borokno lamjak sogwi naharkha. 10 family 33 voter tini BJP yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. ছাড়িয়ে আজকে তিপ্রা মথাতে আজকে জয়েনিং করছি। আমি আগে বিজেপি পার্টিতে 17 থেকে বিজেপি পার্টি করছিলাম। এই কাঞ্চনছড়া বিসিতে আমি শক্তি কেন্দ্র কনভেনার আছিলাম আমি 19 পর্যন্ত। আমি বিজেপি পার্টির তারার নীতি আদর্শগুলা আমার ভালো লাগছে না, আমি ছাড়িয়ে আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করছি। আপনাকে যে আজকে যে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছিল, যে কেউ তিপ্রা মথার থেকে আপনারা যে জবরদস্তি ভাবে কি এই না, না, গ্রুপে? এরকম কিছু না। এরকম আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে আমি মানে স্বেচ্ছায়? হ্যাঁ, স্বেচ্ছায়। Hambai poilano, tini Kanchanchara BC o, 48 Karamchara Bidhan Sabha hai khe ba 4 nong Karamchara TTADC khopjakjak, kaisa panda, i Rajdor Parago, tini i panda paioi, i sobhago, tini bishesh khaioi, BJP Jumla party je tongnai, oroni 10 family, 10 family, 33 voters, jeta genuine voters, bo tini Bubagrani je ideology naharmungno, Bubagrani je samung khaimani, bortoman je poristiti o, rajnoitik je poristiti, je Tripura rajyo chole tong, Bubagrani je samung khaimani naharni hamjagwi bo tini Tipra Motha phai bana rong phaikha, chwng bongno 48 Karamchara block committee khabai khobai lamsogo agami dino thansa khaiwi chwng joto thansa khaiwi Bubagrani naharmungno agami Tripura rajyogo ekta shanti shrinkhola bojai larwgwi samung khainani hinwi bo tini samung tangwi chini Tipra Motha phai bana rong phaikha. Paidi khe khapang tei buksong tinini je kok, omo to chwng norokno sawi no khwna rikha je chini yaphao je koktwma phaimani, hingkhe koktwma phaimani yagulo phaidi chwng tabuk kok sasinai, kok sai sukrubsinai. Bwskangni salo hwnkhe TTADC chongmari tei bisi kwrwikha tabuk bodolno kuwar khaimani jora, bodolno tabuk bwskango agorwi twlangmani jora. Tabuk lukurok boro hamjak, boro hamjakya, tabuk nwng ang abo decide khlai maya, abo tak public no decide khlaio. Ang media hinwi ang decide khlai maya, nwng Tipra Motha yakarwi BJP thangdi, BJP yakarwi nwng Tipra Motha phaidi, ba IPFT yakarwi nwng CPM o thangdi, chwng media ba abo decide khlai maya, decide khai maya, neta rok bo abo decide khlai maya. Tangwi decide khlainai ja jonota, je voters, je public, nwng sabono hamjak, sabono hamjak, je hamjak, hamjakya, je decide khlainai public. Borokno sak sak decide khaio, borokno sak sak joining khlaio. Obo hai. Jan jani hamjakmani gonotontro rule o ba gonotontro ni jorao jotono jan jani hamjakma bodolo thangwi mano. Obo kebo bada khainani kwrwi ba bada khaitaibo kwrwi. Tai nwng hamjakkai nwng thangdi, ang hamjakkai ang thangnai. Obo haino. Tangwi hinkai je borok jora kolokma romwi tatal kok sai phaikha hinkai tatalno kebo hamjakya. Borok kubui no se hamjago, tatalno hamjakya. Sikokno hamjakya, mangkhokno hamjakya, khokya phwrwngnai kaham borokno se hamjago. Oboni bagwino lukurok ja decide khlaimani borokni bisingtwino tabuk bodol bodol BJP yakarwi Tipra Mothao thanglai tongo. Hingke yang chwng koktwma bisingtwi saimano BJP rok hwnkhe bongni borok bai bongni borokno no fake joining khlai rio hwnwi o bahai rok khai public lukurokno mane tamnani, abono je confuse khlai tongo hwnwi chwng social media rogo nugwi tongo. Hingke obo haino koktwma abo to jak, chwng keboni bagwi saya, jar hamjakha jar thanglaito, ja hamjakha ja khailaito, kento khailaio burung burung, phailaio burung burung, kento development wngna nangnai, develop wngna nangnai elakar amchai. Borok simi manmai bo boya burung burung, kento develop se wngna nangnai, hamkrai se wngna nangnai, manthai se san nangnai, pal baksa, khuk baksa, yapri baksa khaiwi. Hingke khapang tao tei bukhuk song phasing to chwng saino paikha je samani kok, hingke bwskangni ADC chongmari gana rwk gana rwk ganai phaio. Bwskangni ADC chongmari rogo hwnkhe sabo TTAADC o taiha sorkar wngno hwnkhe je naharwi naima hwnkhe Tipra Mothano sorkar wngnani tongo. Tipra Mothano karwi ADC o sorkar achugwi man glak. Tipra Mothano sorkar tongnai ADC o taklai bo haino hai. Je decision je nukmani obo haino khapang tao tei bukhuk song bwskang salo norok tai jora tongkho, sabono hamjak, sabono hamjakya, boro thangkhai chini hamkrai wngno, boro tongkhai chini hamkrai wngya wngno, ba sabo kok bai siming sai tong, sabo samung khai tong kubui bai, obono naidi, norokni ja, norok je decide khaio, norokni bisingtwino norok thanglai mano, jani jani hamjakma jagao. Hingke khapang tao tai bukhuk song mwswk nong sito tinini salo jorani chini Kok TV, Kokborok News, koktwmani update norokno chwng riwi rinai tabuk. Norok nai tongdi, choya kwrwi sal brum brumno norok bai baksa chwng kwrwngwi tongnai, norokbo kwrwngwi tongdi chwng bai, norokno sal brum brumno chwng tabuk koktwma phunugwi thangnai. Nai tongdi, choya kwrwi chini Kok TV bisingtwi tini salo jorani chini Kok TV, Kokborok News, koktwmani update.